Ingxigingxi kwinkundla ephakamileyo yaseBishe enze ukuba ingaqali ityala ngakwabo batyholwa ngokutya imali eyenziwe isikhumbuzo sikatata uNelson Mandela ngo-2013. Ngoku lo mba usiwe kwinkundla ephakamileyo yaseMonti, nalapho kulindeleke ukubana liqale eli tyala. Umbuso naye abize ingqina labo lokuqala, kodwa kusichubela banzi sinayo uthethela igunya abantu lezotshutshiso apha ephondweni umnumzana Lizakuqhutyelwa. Tata, nangabanye amagingxigingxi into yenza ubana lingaqala eli tyala, ungaphefumla uthini? Besilungele uba kuqala eli tyala kwayizolo, siwalungisile amanqina ethu. Siqonda uba ke siyavuya nathi balade liqale eli tyala kuba kudala banelimiso. Koko ke ngenxa yeemeko ezingapha kwamandla ethu, into yokuba kungabikho mbane ngenxa yokulungiswa kombane apha kule ngingqi inale nkundla iphakamileyo apha, iye yabangela uba sizame amanye amacebo uba kuyozama uba kucela ukusetyenziswa laa indawo eMonti. Nesicimba ke sawuthi emva kwemini sibe siyakwazi uba side sibe sigqibeleni siyaliqala ityala. Ithemba lethu ukuba libe liyaqala ityala, kube sibiza amanqina ethu, sikwazi uba inkundla siyibonise okanye siyiphuhlisele uba aba bantu batyholwayo thina sikholwa abanetyala. Mangapha amanqina kulindeleke niwabize kweli tyala lonke liphela? Sinamanqina amaninzi kakhulu angaphezulu kwi-30. Koko ke ukuba sibize liphi nini ngeliphi ixesha koxhomekeka ukuba apha ekuhambeni kwetyala sibone kubalulekile uba sibize nini bani ngeliphi ixesha. Abatyholwa bathi bamsula kweli tyala, ingaba niqinisekile ngetyala leni kwelinye icala? Xa sithatha isigqibo silutshutshiso lokuba sibe ityala silibeka kuluhlu lwamatyala, ukuba sibe sikholelwa ukuba ubungqina sinabo bungakwazi uba buyiphuhlisele inkundla ukuba lo mntu simtyholayo unetyala. Nakweli tyala komahluko ke siye saliphonononga ubungqina phambi kwethu, sabona uba inkundla ingakwazi uba siyicacisele futhi siyiphuhlisele ukuba ubutyala kwabantu batyholwayo bukhona. Enkosi kakhulu dada ngexesha lakho. Lowo nguLizakuqhutyelwa othethela igunya abantu lezotshutshiso apha ephondweni, esithi noko bakulungele nakhona kukho amagingxigingxi angapha kwamandla abo. Sizithathe ezi ntambo sizibuyisele kuni estudio.